Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Sateja para alim, para kiai, para guru, para sepo, langkong-langkong salera nasi mulja Kiai Rahwini, senyepoe masjid Nurul Hasan. Asarta sateja pengurus takmir masjid Nurul Hasan, sesatejana abtina sangat amul jaki. Para kiai-kiai selain setanto epon banyak, senyon soporah abtina tak nyebut asma agung epon setong persetonga namung tak ngurangi rasa hormat abtina. Dek kasatejana abtina sangat amul jaki. Cakanca panitia pelaksana maulid malam samangken abtina dek keajunan sangat amul jaki ben mator sekelangkong malarmantur usaha naka dinto tetia ibadah sekataremah sekencer kalaban kenceran serajah ku laku ya junaku si Allah. Cakanca remaja masjid, pemuda masjid, satejana abtina sangat amul jaki. Para tokoh masyarakat, dari kepala tisah, asarta sateja, pembantu sebedeneng etisah, seabtina sangat amul jaki. Cakanca hadra, satejana abtina mator sekelangkong ikut memeriahkan perpangkian malam samangken. Ajunan, tanteretan kaum muslimin muslimat seteja seampun hadir perpangkian malam samangken muka-muka kaula ajunan seteja sami-sami kenging sapora dari Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ben manter-manter pada ipakempang ben Gusti Allah kaangkui masuk dek ke swargana Allah taala. Lencelen seteti kempang masuk ke swarga penika pada tak ipangki cek lebat keemaan pak. Bisa-bisa seteti kau leben sampian kempang masuk ke swarga penikah beni semut ke matah ben padeng ke peker beni. Bisa-bisa bareng setak ipangki ben tak to maningak ke ngai ben kau leben ajunan. Mila napas beda cerita nyon sebora. Beda bebini pelacur esapora tu sana ben Allah karena gara-gara nginumi pate sebelka. Kau leben ajunan tak bangki dan cek sekamaan seteti lantaran masuk ke surga tak bangki. Beda orang yataqallabu fil jannah. Pangkat cek tengki nengi swarga. Can Kanjeng Nabi keng karena gara-gara menyinglah gangguan sebeda nengi lorong. Keng karena gara-gara melek ke lorong menyinglah beto bencang nengi lorong. Ya munda de jadi nak cek menyinglah beto bencang. Norok benrong lorong namun pakai menyinglah dah. Beda orang tengki pangkat deben gempang masuk ke swarga karena gara-gara pokon mun beda gangguan nengi jalan pakapurui ambu. Banyinglah gangguan panik ketina maparpan mangkatangare kapuru sampean. Keng mangki beda gangguan banyinglah. Apa napa sebab nengi perasaan nah takok bebejah ka orang. Le penikah seteti lantaran ridhan Gusti Allah.
Pada tayo bangki, Imam Ghazali panik ba? Imam Ghazali kami peben setong orang sepaling kataremah dari amal la Imam Ghazali panika. Beda lala nginom Imam Ghazali panika parapannya pura bolpen kamangsen. Nyapura mangsen, nyapura bolpen ka mangsen, beda lala ningke, parapan nginom lalan. Ben Imam Ghazali iba burung. Tina mak takar maring nginom jan Imam Ghazali. Patakar nying latibi, puruh etrosaki. Karena gara-gara lala ruah. Saya tidak senang aku Allah. Emang ken ni kabah lala kena ben penepen. Kita salah dan rengi beda gambon namang ke jadi nogi gamboan jet sela beda reket si selang bakaratap roh dek tekun rengi mon roh kau le tak nyala aki na punten seeka bele ten gula kau le ben sampian masuk suarga lebet kelabengan si kak ma beda tak bangki wa milan ada abu nagajeng nabi la tahqiranna minal ma'rufi syai'an senga kapakusan keni pada benar apa boy jangan kanjeng Nabi cek anggap enteng jadi ya sebab bisa-bisa kapakusan si tak mudah nih pikir guru itu di lantaran masuk ke surga beda kaula bana ajunan kulaku ya juna Allah nih ngoni ngendi ganjaran sebenyar le kamu nih ke Gusti ganjaran kaula macam benyan saben apa sih keluar dari lesan ben jadi ibu gue buku kayak kiki nyebut Allah ben Allah juga ada buku aja deh ben biasa pak orang nyebut Allah ni kesemanti ongku se parapan selekoh ben parapan bera apa ongkuan nyebut Allah orang mun parapan mang demang kadang tak titik ingan tan reng asim apa mah das alhamdulillah aro kadang tak pete ingat tan keng mun pak repan angin puting beliung mbian jangan rengkan tu tepak kalak-balak tahun wah. Pekrudu nih dia ya. Montak pas ongguan saya doa. Ana pabolan mut aja abe bebeja. Napa boleh bini sake, laki sake, anak sake. Pese tak ada aja nggak periksa. Ongguan doa jadi pak. Engki. Tahu saya kata kerbini dan sampai gering be. Kadang situ timanti kau leben sampian benika. Pak repan berak guru. Otaben malah jangan kanjeng Nabi. Orang mungkin trauma masuk ke surga salah situ ngasarat jangan kanjeng Nabi. Peleburnya apa? Leburnya apa rovera? Cek saya ini bara afsyus salam. Palebur ngolok salam banjan kanjeng Nabi. Cek sakit ini kantonya apa biasa tak usah ngakui salam pak. Sabias karena tak ika biasa kata assalamualaikum melarat nih kantonya apa wae. Dit yuk ngaruh wae. Jadi berarti orang suarga jadilah. Nyon sebora montak yang lekede nah tak kira kenceng sih nyapa kau orang. Ya. Montak yang jeda dan ongku papel ben apa ngangkep tak kira ngardengnya pegoreng sebeda jauh aja tak kira arok yang pola na ate na rukun lah pak ate na sarmo ate na lekeh ate na juntrong ben tada perasaan boci pekil ben soker monde dan parapan tak lega tak kira emosinya apa aja tak usah tak kira selek aja keburu baik melaratnya apalah ruga buru baik tak petinya apa aja lah nah saya tak petinya apaan mah yunya apaan tadi ya saya beraknya apa tak usah aja ngelanceng tak usah ngolok salam assalamualaikum orang kan temun ngiding salam sial orang ngare rojo ologi salam assalamualaikum salam ya Allah sial doa. Sebab saya biasa ngolok salam kedua beda. Nomor setong tukang tagih listrik, nomor dua tukang tagih jalan. Ini nyapa biasa le, yud. Demak gak ke pasar.
Ayo longku gulu gelangkong. Pokok ngak ruwa wae. Ela aja reng berak misem tadi sedekah. Aku boleh tak kerpah mata berlongku. Mara longku gulu ya ngopi gulu. Lala gelangkong. Pokok bedongku kopi namun tak ada je bermata ber. Masalah seharinya mana? Ben embian saya patah beri. Makai patah beri kopi. Je bahla juto ju ongku nom. Aroda kan tebera. Harus saya kocak basa-basi jenak kena sedih. Mara longku gulu le, lah kelangkong, ya ngopi gulu lah kelangkong berpan kapuru ya kak. Ngaruh kan. Kerja pakai jet lay tangan liongku, je berpan nyelen kopi. Itu ju mejet rezeki nam ya. Ngaruh. Jadi odi meni kata ninggalak seleko tu no. Tak ninggalak seleko di. Nasi penting abe beres. Sepenting abe berundeng beres di kembangan. Tandi besejan. Kening nyari enjeman mundeng beres ni. Nyari otangan. Mbian makai bonya abis na ba. Mon pon tak sehat. Ngakan pon imu tuleng ro. Tak lebur odi reja lah. Tak lebur tan po. Kau leban sampian ni kamun pon sehat. Ijabut ben Allah. Ajalan lah usangan kui tongkat. Soko se kanan salajau tabe se kacir. Pon lah tak bisa gulih. Makin dia alpat mbian ben inopa. Ada lah tak lebur odi reja lah. Selebur kau di endemun ki sehat badan ria. Lebur ki arokok ki nyaman ya. Ada tak yang bulan sehat. Tina makai rokon bak juba. Tada merek karo durnuan ro beden plastik. Mun sehat iserku. Oh kau sedai bageluar amang kena iman. Yang mun pon sakit wa. Tak usah sakit serasa aja. Peng wafai. Tina magi jisam susi aku lek emas rokon. Ja bau balang baku. Jadi mon poni bareng sehat ben Allah. La tak usah kita engkih pikiran ya. Tina magi tak mikir apa andin tentang ke. Saking kau leben ajunan Pak nyon sepora. Sehat selebih parlo ria mak. Sehat selebih parlo. Sehat ria ya. Sehat de lemah. Kuncinya jember bani ke dalam sehat. Keng se paling muda ke kau leben sampian. Saya luar pak. Nyon sebora. Kau leben sampian mun ke cetak. Tak kira sehari semalam dan. Setengah jam bagi ke cetak. Posang si nyari tambena. Kek gigi bagi. Japa tak kira jam. Setengah jam itu mau jak ngerenyeng rola. Yon tali ada obat. Arab bolan kapuruh monoreng sakit luar. Setak pate item momon sakit si bedenengi dalam. Eti naik aman nyaman. Iri, tengkik. Kira pikiran kan di noreng. Aru penyakit no. Keng tak reng nyari tamben roda. Karena tak igeres sabada ben kayak gigi. Eti naik aman nyaman. Bukti nang eka bentar. Wah. Matemor mele sepeda motor jan. Oleh ngeredit wah. Cek tahu kok cek ngeredit. Makin kok kelar kia mun kayak ngeredit. Siapa? Kok njak mun tak keng jeneng di bese tak mele sepeda motor je kala apa bede. Namun kok bedong guna bese keng jatin. Mai Joko jotunya. Jadi benih keng bolan tak meliak. Iri. Ara apa mun ngeredit kia apa mun jadlah kencang. Jadi irinya mun. Orang sih tak penting ide tedung ya nggak jadi ya. Kong langkong bini ande pak, jangan berak minta tak tahu saya lagu aja. Saya lagu dia saya songgo ande kan pas ngenyes ke kebimbian gini kan. Lain apa senang. Are ngenyes benih bulan skincare mak. Are ajemor abid gelur ya. Ku kan lain ya cambur pak. Deh Gusti Allah pangeran. Keng bisa-bisa pak abonnya anreng mangken nih kah. Sima masuk ke surga. Lakoh benih bejang. Kama hosok mbian abejang benar lakoh. Hosok anak lakoh. Ongkuan. Alakur ibadah nom. Siapa ngocak alakur benih ibadah. Sampian ni sehari hadis 1000 barak kebun temur. Alakur ibadah. Ibadah.
Mon beda orang andi tunyang eka sedekah ka orang aprang, andi tunyang eka sedekah ka fakir miskin, andi tunyang eka sedekah aceng mamarti ka budak, eboki ka anak jetem, ben andi tunya ibeki ka bini ben ka anak ke bayi nafkah ben sarata odi, ke masih lebih raja kencerna. Saya beki ka bini ben ka anak. Rasulullah saya sebut. Sampian alak ko masak yang bulan orang, takkan bulan bini benana. Mantun raja na kenceran nembian pak, mangkat kulakku, mole para lakku boleh takkan. Edi marah berdering ibadah pak lekor cem. Lain alak ko. Ongkuan. Toko ni kiri jalan do takar buka 24 jam. Arupah tak tidung sekali berinya mana. Gamma beda orang apa jang ben ngaji balik korejam tambu sekali. Ada keng mon alak ko balik korejam tambu sekali beda. Mila namun pon bejang tak kini ngampu aki, mon pon pasa tak kini ngampu aki. Alak ko ba bejang. Malay masuk suar kelibet lakok. Ike ngapa bejang je lopai. Membahalak ko malolo tak bejang ekal-kal. Mon tak ipes ke pesagi ben malaikat baki. Iya. Keng urusan iri apa jauh mak. Kong langkong bini anda. Mon pak bapak tak pati iri anja pak bapak. Ya. Bagian terop di beri silaku iri. Abeli ke kanan ingat ke geleng tetangga. Abeli ke kacer ingat ke kalambina tetangga. Mak sare tak ngitu tedung. Saya ada tangan asam urat jadi ya mak. Adong kuan. Orang bini ni kadang tak paham pak. Cek kau dien pani kepada benreng manceng. Pada benreng manceng. Caan leken ada reng manceng. Orang manceng mon tojun na terongen ni ngejuko. Yap siap bekal kecewa mon tak ngening juko. Mon keng perak tero kejuko mbian. Cek sangah saya manceng. Pas ngibagi bese jauh jan segemi ibu. Mangkat ke pasar. Ngiba mule bakun. Mon keng niat tero le juko le. Keng mon keng perak niat tak aja ngebur leburan. Yibah mangkat ngening tak ngening. Pokoknya manceng. Lereng bini ni ke tak paham pak. Cek reng odi panik. Kepada ben reng manceng mendurusan rezeki. Avereng keteluan. Mangkat avereng peninah pada ngangkui caceng dia. Kelegerna pada raja na pancing pada sungai setong japur. Dumak kanca sing ngening pegel gula. Pegel ke siapa cereng tak norok ngator jolon cuko aja. Ayo marah. Alako pada cek saking kau pun tak norok manceng ulu nengeneng kanca sing ngening cuma pantas cereng rela pada pegel ke siapa marah. Mak sere selekom ani kemondreng beres monde dena beres ngake kanca ngening minimal ada kalau ya Allah jauh berak pangabesaki Gusti tero nyendaki ya kenge delem rolek tak ada ngeleser nih dulum tak ada tinggalkan aja. Keng mun tepak ke dede si tak beres pak ngale. Tengku mun tak ngale. Nyeri kenengan lain. Apa boleh cet abe atau aku mulai gelak. Si mulai gelak pas tak takuk sekali benjuko. Pas bedekan ceburu datang majau ning disa nyepur kalian nyentak pak. Tengku mun tak gerebang jadi ya. Sampai siapa jajan benda sing ngatur pon. Allah sing ngatur. Mila nama tengkir ya. Tahu ka tengkim dan iri. Iri dia marah mak ngerti kelu. Saya kocak iri beni tero ka andi noreng beni. Ma bere kelar mele sepeda motor. Dumak kau le terogi ya si meli ya. Aru beni iri, aru nyaman tero. Normal gini kah? Kaule nangale sambian asarong lamiri, nangale sambian asarong BHS. Dumak kaule terogi ya, aru beni iri ronom, aru tero. Ben gini kan normal. Ning dalam bahasa Arab kocak ghibtah. Tero ngak gini ke bagus, bebetek gini kecil.
Bodo orang kelar beli motor, duma abek terogi ya. Kini kan normal, 100% menusam ya. Sekocak iri menikah, beda tetang kekelar beli sepeda motor, abek tak seneng polan tetang kekelar, abek tak kelar. Tak seneng ngeruanya mana iri. Tak seneng ngeruah. Mungkin berak terus, apa? Tak seneng ngeruahnya mana iri bu. Tak seneng ngeruah. Benih teron, siapa sih tak terus? Saingke namun kau leben sampian, tatang ke bangening, kelu nah. Tatang ke bagelar pada benreng manceng, itu mular gelar nade nani pak. Padahal mangkat avereng deki oleh nejugon bagi rata ya, iya. Itu mula tak kira ke TV juga, mangkat keteluan, saya kanan ngening, saya gacer ngening. Saya ni kengening lelemak, saya ni kengening babetok. Pasti melo gulupon, keng pulan abe tak nyentak sekali wah. Buluk-buk pak isin ni dalam. Ari jelas milo lah. Paku ni beri deki, keng pulan tak nyentak. Tak bisa munda dia tak beres, dia tak bisa je. Milan ada abu nak Gusti Kanjeng Nabi. Orang dengki, orang iri ya, bekal ngosot kakak bagusan. Bekal gemet kenjerna orang iri ya. Kama yakulul hatabun, kama yakulun narul hatab, dan padenah kajuh capok kelo apoi gemet ada sekali kenjerna orang selebur tengki ben iri. Ayo sing lain ni pak, mon kaula ben sampian pon bedero masa ngage tatang kekelarnya lep, tatang kekelar di andi bedeger tak seneng dia penyakit jadi tulis hari tambena. Montak isari tambenang komplikasi mian bang. Bukti aki. Montak komplikasi mian. Tatang kegelar beli sepeda motor. Abe tak seneng. Montak kereside tengah penyakit tamak kambian. Kapia gina pokon si kelar beli sepeda motor pada bentar tangke. Ko halal ko haram tak tahu aja. Penyakit. Gitu ben orang enggak nih kita tetap ben jemper tanpa malarat sejemper. Karena selik beli na berak tedung tak tulingit saja. Bila kedung tedung ngidam amimpe pada ben amimpe saya tempung aja meru apa. Ara apa boleh lebih kirna lanyan ni beni. Nomor setong sing lae iri. Sing lae iri. Ayo, mun urusan ibadah lemah ayu pesanta. Urusan ibadah pak. Bisa-bisa kau leben sampian nikah. Saya paling banyak kencerna ku laku. Saya tahlil kata tentang keruah. Bude tentang kemate. Tahlil. Arokan orang tahlil tak berpikir je. Fitu benreng tahajud. Orang tahajud benreng malam-malam pak. Ambalaki salawat naria. Tahajud tengah malam. Otabun dengan ambalaki istighfar 300.000 ben malam. Aro cekak nih dia biasa nah. Saben malam-malam si katon cekak ben katon beden dengan abe, kru berarti malam-malam tak pati depak ke langit ki, alias ke keboi puampu ben abe. Keng edim mah bedereng atahlil aroma saben ngampu ki tahlil nah. Ja. Orang tahlil kata tangker wa oleh na jaga aja. Kan kau ulang ngujaan, saya ngak para kiai, mun ngimami tahlilan je bidabit. Arab apa bola nak? Aro pada tak kencang saya tahlil tak yang bulan pada tentang kemate. Mbian mari maurib mun tada tentang kemate tahlil ngi jombon. Ya. Aro tak yang bulan pada tentang kemate. Adu kita tentang ke. Tak entar tak nyaman. Keng oleh aja aja. Bisa-bisa si raja kencir. Nekiro pak. Si parapan tahlil. Pak repan pada cengun-cengan. Pada ben makin ni kan sambil korokoan sambil. Ani kan keng nabe ngakompak panika. Al jama'atu rahmatun minallah. Al jama'atu rahmatun. Kompak apol kompol tandena orang panika ki ikan isre ben Gusti Allah. Keng mun la tanda kompak, la beda kompolan ngak ada tanda hadir. Beda kompolan RT la tanda kompol. Beda cengon-cengan ria tanda nolongi. Beda tatangken di parlo tanda entar. Aro le berarti keluar diri jalan swarga lah.
Cocok ke jalan apa let kira-kira tibi je jalan si kemaan je dah. Pokon lah nying lah di jalan. Mon lah beda orang letak pati agabung roba. Ila tina. Tina. Dalam hal pun apa bisa osmon ki anyama kebagusan tak anda agabung. Makai ong guna aba oleh na jegajal. Ayo jegajal lah cu. Beda molotan jan. Ya. Lah mangkat. Makai letak kenceng ke molot lah gabung. Milor apa kun. Iya mon sita agabung tak kira aja. Nomor setong. Kunci na abe jemper payakin odi panika beda sing ngator. Nah, senika. Kaula sering acarita ngak nika. Mon kaula ben sampian masalah tak tulinying lah. Setong masalah kita tak ada pon datang boleh. Setong kita kelar majer, autang boleh salah. Lu belum berpikir. Kaula acarita di beri molan. Cet nikah lah kau saya cerita ben gula. Karena gula tadi cerita lain boleh. Kaula tak toman anda mon yonceng kapoloh. Polo kama boy kecuali setong. Kapoteran. Napa kata langu. Mon kata langu gula anda. Keng mon nyebrang tas jauh geluk kaula tanda. Lain nak kata langu gula tanda. Orang ngonceng ring kama boy pon. Tanda gula tanda. Tong setong kaula terpaksa ni kepah tepak ke sebeling Jawa ke kahangian. Ana apa bola na ponakan abin ni bah tepak kering kahangian. Arya boleh jangan gule beke. Tak mangkat ponakan mangkat belum jangan beke. Bulan petok ni ke bulan petok ki ibu ring sebelum molot ni. Atanya gula. Mantuk dia bulan petok angin deh. Tak ada angin bulan petok. Jangan. Ada angin. Angin dia bulan belu, bulan sanga, bulan 10. Jangan. Ya. Bila mangkat Pak oleh 15 menit adrep kula laku. Mata nyaman kata orang. Budian beda orang mata berantimo. Kak Dinto mana bi kasokan kak ya ada rengkangian ni kace rengkangian ibu di rengkangian beda sih mata berantimo ke gula Kak Dinto anti punten tikel tak mabi biasa nak oleh tak mabuan oleh setengah jam benia jalan gak ada Pak ongko ke atas pagerjung ke bobo ongko ke atas pagerjung ke bobo saya tak mabuk ke ni cek bereng saya julu antimo ke gula pak keluar ben antimon nah. Ya dan kule rengkangian, penggir kule kacer rengkangian, ibu rengkangian, mabuk ke kepi. Nyon sabor Pak, nyon sabor, pakasar ben gula. Colon pesir si tak wirid de perpan kenika tuh reh. Colok si kamaan si tak nyebutnya mana pangeran. Cek bereng pati bedengnya dan mata. Tak nangali kapan-apan pun Pak, make pinter alang ngoy. Katemor kadejo kaboro kalau tak nangali apa je tasik ajam po ben langi bah sedeng aing salang pejudul ke dia tekau le ibu natas pon tepak ni ibu dina kapten ngalto aing ke dia tas nani ke Pak cet pas tepak kak orang kangin nangucak gulu biasa na tak ingat ni kepunten Pak jangan kule pikir mate kok mon setir ya. Ya tepak kebahagiaan segala jangan pikir aduh sabareng saya baca Pak maca solawat pasantak pon solawat naria dia dari saking santaan setan gimana maca solawat mawes-wes setan orang maca solawat madeteng celep madeteng angin berarti ambu je maca solawat maca selain boleh pon nyare baca maca apa sih nyaman mari maca istighfar astaghfirullahalazim alladzi la ilaha dotang boleh setan istighfar ya berarti ben para mati ya ingat ketus jadi amu je maca istighfar ngaler itu tibah maca apa kok rejan gula nyon sawara Pak bisa kau ledepak ke akhirat pagi ngake ika bele kencerna ben Allah Odri ya kencerna beje ngaben aduh mak kene Gusti ya jaban pira orang ngasih apa je ngoreng tak nuru apa jeng ja bila bantuman hoso apa jeng merah
Ya kencerin apa asana ban? Aduh mak ginian boleh ku tiban perak tak ngakan tak nginum diri sembuh ke mau urip. Kayak ngabenta juban orang mulai sahur sampai mari terawihan ban. Balang. Ya kencerin sadar kena ban. Aduh mak jangan kini guste. Cereng ceben yang sadar kena gula. Ban sadar kena banyak. Keng cerita na banyak boleh. Lagu kecerita lagu. Hari iya si rajo jangan pacek rajun pak rajo je. Ani kegencerna apa mak cek rajun tahu ban? Jadi ya ban pak repan intara kekangian. Depak ke tengah tase angin santa ombok selang pejedul. Tong setong adu ana been se ongkuan ongku akan tong ongku kangko apa ngarep ongku kangko iya si repan intara kekangian. Jadi ya beda. Lebih ni diri-diri ya tak dua hosok dak. Se hosok inga ongku kang ko si perban makan kekangian jadi setong. Ku laku begala sokor dak ke Gusti Allah. Ya Allah duma bocor kau le Gusti. Hepa mangkat kekangian. Paki mangken tanda boleh kulitan. Paksa berapa bae tanda kulitan. Jadi mun kau leben ajunan penikenom paharingi setong keberaan ben Gusti Allah bisa-bisa keng mak le meras odin kau leben sampian bisa-bisa keng tore kak melebi santak pernyonan ke Gusti Allah pak repan negu pese ben buto tangan tapi sejak orang nyeri tangan tak kira tak kena kita saja deh makin kita sepeda baca selawat bakun ya Allah tore perindah lodang hati ya Allah tore beri ongku marin ngaruh dir timun Gusti Allah apa yang keberaan kegulaban sampian cek kelunan di prasangka coba nom Allah sada Allah pakun beles Allah pakun niser apa bos si barengaki kegulaban sampian benikeng karena Allah zalim pasti karena Allah beles beniser kegulaban sampian lah tahu saja yang lencam ja mila namun kau leben sampian tak pada ben tetang kebi tatang kegelar limeleh kau leben sampian perak kelar ngebesaki tina siapa jarang sing ngatur rezeki Allah mohon beda tatang kegelar mele motor ceka iri pas endare toju ilo juning itina do alhamdulillah ya lah beda segelar mele motor beda ceka sing aja kali mele ke Sumenep rela mayu bilai ke bare kok jangan beda berung anyar bujuk tamu nih apa nyaman aja yuk mangga deh yuk nyamanan nih ngaruh. Mending jompok kan mending tisaan bani ke orang ngendi motor pon obula pak. Nengi jompok bani ke tisaan ben kanto boleh. Nengi jompok bani beda orang kelar meli motor erasan nih pak. Kira aduh wa anan anulah numpak motor. Kini ke beda jeten orang andi pickup kau coba lah. Coba lah. Mohon saya hanya lampu, mak odi jat lampu ni lekan lah tak ada lah. Ada lah, toto panding di budiro, toto pabageng, letak ngagui toto, paja lah ngagui serap lah. Meleh pickup anyar, kita mari berembogon, tetangga lah toju ke biar jerobing nengi. Ini banyak ni babator wah, boh, berapa mak marah, bili ya jalan-jalan, elu tak mari berembogon na yagian, tak itu mau juga pergi apa tolos sepanjang jualer ya. Kan nyamanan ngaruh pak itu bang abak sedih tentang kegelar meli mobil bang abak rendi perhatian alhamdulillah coba dulu parluan nyaman dilakukan sedu malam masa ditangi di tedung ben pi mikir orang ya orang muncul eba jember ben Allah eba lekede denah penyakit si paling rajin nomor setong penyakit iri sampian maupun aja pok penyakit iri jadi tino mak tuk langi tunya nah tak kira ndek ngide tedung bianta sebab orang iri apa ni ketak ning elengkai nangale orang si ateng kion tro nyale apa boleh nangale orang si ateng nyale apa boleh tak kira tuli mare ja orang iri dah kau leben sampian maupun iparing ni maupun andi beni iparing ni maupun andi penyakit iri tuli nyere hitam pak mak le tak tak komplikasi ongguan setong sing lai iri ini. Nomor 2 kau leben sampian tak kira tetemu ben jumper mon andi penyakit setong re. Pekelen.
Ada jadi pak. Ada tak kira temu ben jumper. La tawdab cak pekelan ben ya can kanjeng Nabi. Falakal jannah ben mon endek tak pekelan, endek tak gigiran ben. Jamin ben masuk surga jadi. Kuncina setong cak pekelan. Sebiasa pekelan binian pak, caan biasa narora. Lagi anda wat aja, iki barokok lagi. Ada. Tak pati pekelan ya. Kan tak pati atokaran. Keng bila kedunga tokar sada main apa mun lagi anda. Mun binian kan bigumbian beda. Pokoknya sampai pada orang matur ke kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ausini ya Rasulullah. Paringi wasiat kula Rasulullah. Saya kocak wasiat ni ke berarti amalan saya tak ada nyapok pak. Amalan apa sih kening amalaki bentenku le kanjeng Nabi. Saya tuti lantaran selamat jumpa dunia akhirat. Itu buat kieu kanjeng la taudab cek pekelan. Maksud tu mi beda amalan-amalan lain wa mi macam apa kula Rasulullah. Allah cek pekelan cukup jadilah. Maksud tu mi apa anu patarakat kula Rasulullah. Ya la taudab Allah setong lah. Ben pokok tak pekelan jumpa dunia akhirat. Orang setiti selekor pak. Taking bulan pegelan. Orang mun tak pegelan normal loh dia. Lah normal. Beda orang nyalep. Wang mengitian. Mun dana tak beres. Arwah paling enjan ngucak roh. Arwah paling. Ya mun tak kain jujun mati ya paling rogan duga burung arwah. Pele apa marah? Saya nyalep lah jauh lah. Arwah kan gara-gara dana tak beres. Pokok bila dia tak beres, kelakuan si lain tak beres je. Tak bisa je. Keng mon abek lek ke dia bodoh orang wang. Ya Allah, engkau mon ruka burung ngak rugi aja ke daripada na selamat orang ruah. Je apa sih ka buri man daripada na selamat. Selale kenjara. Mak bolore joko coba gelen jadi. Kayak ngai magi, kayak ngai. Mon pon sekaliling kaulaban sampian Arya katon salah kakapi aro beni orang pak si salah embian tak beres ke mak-mak itu terutama anak tak cocok ke abe laki salah ke abe reng tuang ceremi gelung beda tak ning gulih tak enceng si ala tina katon todok si bener ke abe beni orang si ngak embian si tak beres pada ben gula gelak, gula tak cerita orang, gelak. Keluar dari jongkok menikah, depak ke gerbang, bodoh sepeda motor parkir. Cet library tulisan dilarang parkir di sini, pakai parkir ini di beban. Orang mah tak pegel gula. Cet beda tulisan dilarang parkir di sini, pakai parkir nih beban apa? Je orang, je sak bebek jauh lekan. Kula pun ale tulis. Kapinter, ale, lah itu mau coba bodoh tulisan nah, padahal orang tak ada. Kau lah pakai bekil ke siapa mayu, mentak yang cedera dan pada tak beres dia. Keluar nih jompok, mereka keluar nih jompok, beda becak, kenapa becak ben sepeda motor gitu. Nih borong cek lebih ya Allah benjak, mak lebat dia. Harap apa mau lebat jumpe murah jangan pikir. Saya pikir berapa? Isa apa cik reng tak nuro andi, lorong beni tangan di. Rek maren aku lihat terus yang jangan keperenduan gila pak. Tepak nih tikungan gini kah? Tepak nih tikungan. Beni nih kepedi beni ke pasar kepedi. Pas bodoh emak nelpon. Anak entoron nih pasar kepedi sepeda motor pas malang nih tengah lorong sambil nelpon. Iya. Iya Arya kok barapan pada nengi jalan deki. Iya tina mare na jareng anu kau lembian ekalakson na berem. Nih beker gula ngucak. Arapa mau dipakai pengkir emak dia. Coba berak nying lah ke pengkiran jan. Akhirnya orang itu ya motor lebat dah. Sila beri eman ki ngucak. Lo pada di keparluan. Jangan. Mata pegel kok marah pada. Pokoknya laju salah ke kapi. Orang markir salah, becak motor salah, emak nelpon salah. Singak beni orang si salah pak. Singak king abek perpan keburu.
juga pikir mun abe tenang tak parapan kaburu ya tina lah mak pamari dulu mak mayo harapan kadang bulu ben sampean tak pikir tan milan ada buna kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ben mun kelar sampai Allah jenjingan ni apa wal kadhiminal ghaidha ajen ciko can Gusti Allah uiddat lil muttaqin ajen ciko ibrina swarga ben sengko pasera salah setengah kadhiminal ghaidha bengal ka angkui nyimpen perasaan pegel ka angkui tak keluar gigir ijo kajo sabab pegel menika Pak sombre tokar pegel nika sombre tokar apa boleh pahjung tak nyapaan pada setan aja deh Pak mon bedelak ke ben bini atau kar tahu saya tanya ki je, sekam masih salah nih kakek. Tahu saya tanya ki je apa masalah nah? Bila si tandanya pak, jadi si salah lah. Tahu saja ngelenceng je. Mon beda orang laki bini, nih kesering. Mon keajunan mi tak pati. Kau lah bani, kau beda orang, apa nih kang? Kini kerekingan bani kamu ke. Cereng masalah nah seni kau. Tahu saya cerita masalah nah. Ben anda nyapa banja kesel. Kau lah nyapa, ben nyapa banja. Kau lah je tak soker. Iya ada mari lah, mulai jalan. Apa nak usah bahas masalah namun lepadanya apa? Lepada tak tahu gara kan mari dia. Makai bahas sama masalah. No cereng kau lengak ni ka terus berapa? Cereng anu jangan saya. Tak kira tuli botos je Pak. Tak kira tuli botos dan. Mon beda tatang ke bentemor atau kar pasir si salah. Si tandanya apa? Marilah. Makai bener aben mon tandanya apa? Salah wakun ke hukum. Salah pakun ka hukum. Mon bedelak ke ben bini atau kar si paling raja tu sana si gamma. Si paling seken tak nyapa. Atau kar kadang to kar laki ben bini are kan la pada rajen are ya. Kadang orang atau kar tak usah nying-ranying tak nyapa lah cupa. Ben bini tedung tua tu bukik bah ngarwa. Mau temu gulaku bah. Selake leju tak ngakan dengan benggon aja. Sebini atana aja ngaben berak beni aja ngalaki. Jadi parak perang aja lah Pak. Parak perang aja lah. Amun la kompor tak kerengal tok ke di luar na depor jadi perang jadi lah. Ma ija cungan cung bagusan. Sakapi namano sapasterogi. Kajeun nereng orang tawasau bil haq. Mau ni pagempang cung bagusan. Cek cung cubaan Pak. Orang cung cubaan arwah pada setan arwah. Pada setan arwah. Ikau lengo jaan. Mon bedo orang pada seken kang kui tak nyapa arwah beni gelar. Arwah justru coko setan do Pak. Coko setan. Nah, you sepikir-pikir apa. Obama bedo orang ngocak engkau mon ki inga kau jan beun le kun mati ko tak le bedia den ro mana benja jan tetangke embian pada setan nah nyaut embian beun kun mati huk engkau kun kiamat tak le bedia den ro mana benja si kamu masih lebih angkor ya ada si angko ada pada setan naga kapi je dia kembang ngak jadilah bila kadung tanda nyapa makai bener setan jadilah. Tahu saja ngelenceng urusan. Cung sabaran kok. Engkau mun ki ngale tak le bedi ya den ro mana banja kok. Empian kan gampang berak ngoja. Menengko ya pakun le bedebuk ni ya den ro mana ben makai le tak beki pakun le bed kok pak. Janu le bedi di macu kok tandi lorong boleh jet berak le bedi ya den ro mana ben. Takkan bang gampang dia. Ya. Kadang bu re Pak. Ben anak tokar kulaku kita kaan polan tanda pandiing tabung gelu depak korong lorong sila budi sandale bel balaki ben anak tokar ya Pak padahal anan kita ka empian muna tokar ben anak berarti atuaan 2 bulan empian ben anak alias pada kanan Seko jana kan nak repikir nak kita gena cek paksa kang kui mato kang kui atoro kepikir reng tua ya titimun beda anak tak toro ocak roman di tanda mandi
Ero ngakan tanda ngakan. Bila masa orang tedu ngakan apa tak ning belang. Ya nak kena asli ruah. Sokor yang mana jadi berarti jadi gina kan. Tak ngerti kepikin ring tua. Nyaman nak kan. Sampian mun maksa nak kan nak nikah. Sing ngerti kepikin ring tua. Ya segi lembun jadi ya. Apa boleh pas adokar? Aduh orang boleh kayak ding betul aku. Apa dah? Coya suruh mandi tanda mandi. Ya berarti jadi pendekanan jadi. Pendekanan. Sila bang gempang. Ya Allah. Cik bareng. Arwah ke bahir pak. Kan tak tuli itilang ben polisi. Maka tak di SIM. Karena polisi roh sadar cik ke bahir ring gila. Wikan nih. Mon pada polisi nilang ke bahir, arwah pada bahir ban polisi nar. Kelingak roh. Sampian mon pada tetang ke soker ke sampian pak. Arwah yakin setan dia. Lah setan. Cek norok titi setan giam ya. Mon keng berak norok ajuban orang, tak usah norok pengajian pak. Tak usah mondok ten, tak usah sekolah, tak usah ngaji ten. Orang nyalek iya. Orang ngotop iya. Orang napok iya. Orang nampeleng iya. Orang melpal iya. Papuduim ya. Bisa nggak kenikah? Tak usah sekolah kan. Monkeng perak ni roh kejuban orang. Tak usah sekolah kan mak. Tak usah norok pengajian kan. Orang soker iya. Orang tak nyapa iya. Tak usah ditireng penter. Tak usah norok pengajian banten. Bisa kegapi potoh kau leben sampian ngajir itu cuna setong berak mak le titireng bekus orang ngocol cubaan abak si pak guna bekus aru beda parlo namun duk ben ngajinya mana orang nyalek abak si tak nyali lagi ya aru nyaman beda parlo nang aru orang genar wah jika yang malarat titireng genar ya pak malarat titireng genar milan kulit nengi jompok ngojaan jong kau ulen ngi jompok menikah tak teman bodo program ini itu segala macam enten setong berak ben mun kering sepo abesah mun tak abesah ben tau usah ngaji kitab ya jadi ya pamari gelu abobon makila teger depak keponcan langi mun kering sepo tak abesah belet kanan ada do oleh ngaji kitab jadi ada orang mun kering sepo na belet kanan isro abesah lah tanda isro abesah berak diri iya oba ka engki la tanda isra latin tak kira ndak aja yang berak surah oba berak surah isra ngujak engki wa berak kulen ngi jompo tak teman kita pak tak teman kita keng ngaji bila voing elat jaban gula ayo ngaji kita apa voi ba kau le tak mau beda program tahfidz keng mon beda sing apalagi na Quran mayu engko saya alat ja banyak ternyata bodoh sing ngaji kitab pukul 11:30 bodoh saya ngaji kitab pukul 2 malam aja ayo kita apa bisa ya jiban terus ke ilmu apa boy pokok ko andi iba giban sepenting setong tata krama jaga ben papender ya jong keng mon tak bisa didireng fokus nol oleh nol ada dok boleh cung sabaran ti nama kita niru cuban orang le mon abe penikah dilum kebedaan tapi pet pejeng apa ongguan bah pak terakhir lah bila depak kebe pejeng berarti di budin adalah budin adalah bila depak kebe pejeng minum gelu ngereng ya tuh minum bismillahirrahmanirrahim beda ingam ya din gula beda kian ya kak alhamdulillah kau leben ajunan apa nih pak kau le ngojaan ki puru nih kah kau le ngojak sampian apa jeng teman itu mau beda online nah marah jujur mi perak engkok sih tidak online nah empian mari apa jeng teman sekalian nyongka ibu bener saja pas beda Soekarno Hatta kau le mulai odi mbek mangken tak teman-teman sampian toman andi malamalan Maria malaki mangken rizki pah datang mangken juga toman maki pakuna bejeng biar
Ayu marah jawab, ambian apa jeng ni ke bulan napa? Esto ka pasti. Wah, rilis jelas. Arya kadang pak, kan abe tak kenceng si abe jeng, kadang tak tahu je apa parlon si abe jeng. Tiba ni, ben mak abe jeng apa pak? Jelah bojong lecu. Ngari biasa na konjon tak lebur je pak. Senika. Ah, nak iklan. Senika. Pak, ni redaksi na gula nika. Pejengan penikah Allah atu umasaporah kakaulaban sampean. Nikah sabak kelu. Solat nikah Allah abri saporah kakaulaban sampean. Mila na orang adan Roma, hayya 'alal falah. Yuk sendak ke pocur dan jah, can Allah. Ayo sendak ke pocur, sendak ke ontong, ayo dan jah. Anak pebolan sadar tak sadar, niat tak niat, kenceng tak kenceng, nyon sapora tak nyon sapora, mun kauleubeun sampean kinda apa jeung sapora pasti itu subhanallah. Mak kita ngucap amin. Pokok apa jeung? Aku ngucap amin mun tak apa jeung upamah. Apa boleh ngucap amin pas apa jeung? Ye cek saporan terus. Allah penika maksa kekauleubeun sampean kang kuya bejeng karena setong berapa. Mak letu sana kauleubeun sampean tak kare. Sabab mun beda orang ngabejeng pasti ekosot tu sana ben Allah. Mari duhur akebay tu sa boleh abejeng asar ekosot boleh. Tetimun kauleubeun sampean saros terus sa abejeng. Niat tak niat seminta sapora ka Gusti Allah, tu sana kauleubeun sampean pasti otomatis ekosot ben Allah. Pokok ndek apa aja. Pas ngocak orang sih tak apa jeng, tak mun bedegenceran gini. Mun ternyata mati pas tadek malaikat, tadek swarga, tadek neraka, kan berak kari selesai ya. Opam, tina. Orang mun tanda apa jeng, cek jale pak, ampun, cek to kari, tina. Kini keng tak itu mujur bila si apa jeng bakun, keng tak itu mujur bila akhir. Tina ampun, apa mak pakil kereng tak apa jeng, cereng tak ganggu ke kauleubeun sampean. Orang ngak gini kebengok kan ini sereh kus bagus sih kura. Terus sarong lagu. Mayu, iya sarong beda. Cukon di sarong. Benjar dia yang beda ya. Pengok pengak gini ketau kasar itu. Orang tak bejeng robak keng kadeng singandang atau dus. Lah kadung mulai lambek tak tahu mana nak bejeng. Sepah bejeng aro kakak. Kadang todus kasih beda ilmu romas, mon laki todus ke bini kadang. Ya bini ni kayaknya nganyi mon lah kena kenceng apa aja. Sia, kami apa ben mas, jangan aja. Cekel bah mau bini ngaji dia. Malaikat depak ke swarga nah. Orang mun tak bejeng ajunan nom saya tak bejeng opamah engkau lihat yakin apa bejeng. Oh tak bersirang-rang apa bejeng pas apa bejeng. Saya tak biasa bejeng tahajud, pas bejeng tahajud. Pas sampian yang di perasaan todus. Kini berarti setan parapan nyentir kesampian ben Allah parapan ajuli tanangan ni kagambia. Setan ben kecil tak teman ende mun beda Gusti Allah ajuli tanang pas kau leben sampian nyebek tanang. Setan paling tanda kini. Jadi mun beda orang pas tanya ngak nih. Engki mun beda neraka. Mun tada. Takkan pirak kari lapar mbiana pasah. Nyamanan pada ben gula. Mbian tak ngakan gula kok rokok. Jawabnya panggempang jinom, jawabnya panggempang. Ya nggak dia jawabnya. Apalagi jawaban. Kau leben sampian apa jeng bon. Kau leben sampian apa sebon. Depan deben tetang ke. Eko cak reng bagus kau leben sampian. Mateng pas tade malaikat tade nyongop. Alias swarga benerak kata ada tak kira beda masalah aja. Tapi kan kari lapar lambe, lapar mari lah. Tapi kan kari leso lambe, si kau tabel kuat bejek, leso na mari lah. Tak kira beda urusan boleh nih akhirat. Keng sengak empian si tak bejeng. Empian kadung tak bejeng, empian kadung tak apa sah. Pas beda ongku malaikat nyongop, ki buri kandang masalah empian gini kah. Pikir. Kau leben sampian karya abejeng, karya asadeka,
kare apa sah pas tada malaikat di lum kubur ada tadi urusan je lah mare selah iko cak ring bagus pula na bejeng gulu benembian iko cak ring normal pada benreng lain keng sampian kedungal mabengal tak bejeng tak apa sah mati pas beda ongku ni lum kubur malaikat ya ki burungan tang ipes kepesah diam biang puh kon bila bagi opa mampah bedongku nih ka malaikat nih ka orang bila kadungi seksa nom bila kadungi seksa paling sekecil orang masuk ke neraka penikah caipun sebagian keterangan walaupun keterangan kak itu muskil orang paling sekecil bila kadung masuk ke neraka belum polo hukubah situng hukubah belum polo tawang ayo marah karena belum polo kali belum polo berapa ya banyak sejelas jadi ya hari beni masuk bi lebet wah bera. Paring sekecen orang bila nyabrang dengan neraka. Belum polo hukubah, situng hukubah belum polo tahu. Berapa tahun? Belum polo kali belum polo. 6.400 tahun, Pak. Si mas lagi tahu sampai cek kalkulator, kalau mari ngi motor gila, Pak. 6.400 tahun. Paling sekecen no. Sedeng umur raabe sebitek petong bolo belum bolo mon setiap pak bolo reku lah ngakan kok embi segoni mireng je dah umur pak bolo setiap aduh mantar ke pak bolo ni aku lihat ada pak bolo ngakan jepi segoni tersalah beri malam tersalah pak bedoreng beri entar goncengan ni bareng nase sesodu kan nase sendoan guru tidak tangke tak itu muncul pada japi ngompak sekalian tepak ke japi ngerenyeng kedak cetak bapak tolo sampai makin tak nyaman tebu nih kak kau lihat karena perengoning cet kau lihat tak usah diafah anak apa bola nah cet usaha apa kemarin nih kekelu jangan gerap ki burungan tang molotan nih kak jaga aja yang kau lemator cet umur kau leben sampian sabitek petong polo belum polo mon pak silasa nih kagulaban sampian titireng malarat mati pas ki masuk ke neraka boleh aduh bila saya cember saking kulaban sampian malarat panika ngage mati ning uning pas itu mau masuk ke swarga mari malarat apun pak mari malarat apun aduh orang panika mau nak salat ben taat ka Allah bila mati niki disebut Allah Innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu. Mun nyaman suara molotan jadi geng. Lain molotan biasa tak nyaman. Orang mun apangiran ongku ka Allah thumma istaqamu pas usaha kendi makelara aben atau perintah Allah joka aja bejeng joka aja apa sah makita kenceng makita hosok makita sambung pera orang ngesenyung sang nyunglet orang ngeleng-ngeleleng ke pasar tapi pakun usaha maki katon tak tada argen sekali tak akakan sekali kabe keng pakun usaha bila mati ya baki Allah sih ada buku Quran ya malaikat toron ben Allah toron wah nengitang petang lauk bedereng mati ya toron saya ngajak betul lopot beni elenteng beni dermista tang petang lauk bedereng mati ya meleng gelenteng bola na pak tang petang lauk bedereng mati ya wah entarisa malaikat penikah panamping ben Allah jaga ben Allah to cuna dua la takhafu Benereng tang petang lauk semati ya. La takhafu tak usah takok. Pamodus wargana. Ya saya keneng naben. Arya saya keneng naben. Sebelum mati nih Pak. Kabel iya saya keneng naben arya ya. Ngage pangki pada ben panikah itemu je pada ben panikah. Semati ring ngucak nih di dalam perasaan. Qaddimuni aduh mayu tuli ke malaikat. Mak betin orang mati seneng pada banjiri ya malaikat. Saking reng mati seneng pada banjiri ya item mulai lamba. Mak tak kare pangubu sape kok saya pamati ya.
Mak tak ker setia kok sepa mati ya. Mak tak ker panaman beko kok beko na sila beri lagu banyak tak baju nah. Mak tak ker pamalarat kok matai pamate mole lamba. Anikah mungku dek kereng oreng sejut ongku cocok. Bentak kira takut tanpa. Wala tahzanu, tak usah sedih ben. Atina bini, atina lakeng, atina anak. Tak usah sedih je ben. Arya, ipa ingat Arya ya ben deki. Palong-polong ini dia ben deki ben bini na ben anak. Pokok anak ben bini nah, pokok anak ben laki nah. Pada iba na pada ben. Ya ipa polong ini dia. Ayo tuli malaikat, tuli. Khusus dek kakau leben ajunan sekelar jekaji, jekaji kapi. Jadi mah berdiri ngapa jeng tak jekaji. Ya, jekaji kapi. Sajen terawian, jejek juga aja narwa. Kong langkong dua. Coba Gusti Allah nih dalam Al-Qur'an, hafidhu 'alas salawati was salatil wusta. Dua pejengan rejaga. Selalemak cek pakalopai keng dua. Setong ongguna saya patoro. Setong was salatil wusta. Setong baik tina cek dua cek. Hafidhu 'ala salawati sehingga jaga solat silima waktu jadi was salatil wusta kong langkong solat sita kepe bila jadi asar asare kadang tak milu kendengan lah koja Allah sih masih ingat nom sehingga bejeng asar jadi asare nom mun ki are barapan panas mun lakacep aroma urip orang ngabejeng beni perak bejeng ngabekton na wajib kia. Ben orang mon alakor wah mare duhur tak pati semangat je. Keng sajen malam sajen nyaman saja. Nah tengku bukti aki. Sampian dulan duen sajen sorop are sajen buah tanaro saja. Tengku bukti aki. Orang nganang gel fai. Orang nganang gel sajen malam lak kalan jikan jadi temu saja pilu kena saja nyaman saja engki orang masang panapan saja jen tetik ngare biang jen semangat saja malam jen tetemu bener penyena saja Arab perwa ya asar jadi lepet dengan setan sarai lepet aja depan setan duh ya Allah abah ini tapi rambian tan tapi rambian bagi kuleng gigi pada pak milan ada bu kanjeng Nabi man sallal bardain sapa pui solat artinya sida dua sapa pui solat de dua reja go ongku nongku bektonah ise pae ongku dakhalal jannah jiru pasti masuk surga jadi nomor situng sobu nomor dua asar dua relako asar takepe ben lako sobu taketas ben lesona lako ya berian jadi kata mon kabini an sobu ko tak pati mang je si asonggo andri ya kata cek ring make si aden sobu na lopot kule kan kule sering ngoja si aden sobu na kata yang pot lopot ki kalau kan sering motor salatu khairum minan naum saya bener salat teh balancen as-salatu khairum minan naum temu jangan jaga pajang salat ngiding orang beni naum masih balancen nah rumah nana tedung mah kan sih ngerumi itu mau nak kanan ri tak nyaman ya salatu khairum minan naum harus cek saking pamatur wah tedung ya mah kita keton lu buru lep wani suruh tedung titingak rupa sih kau leben ajunan ayo pokok gelar aja malar manter kau leben ajunan penekah pada kenging sapora dari Gusti Allah ben ku laku mo kay polong-polong ang swarga na Gusti Allah sagadin to pon apa si bisa ya toraki sa pamalanceng kelu kau le nyo ana sapora sa pamakende kelu Bukan pah pende, belum masih ngacapak mulai gila kenapa?
Opa masa kak dintoki teti kalerona benyaan kelu keje ota begacang kolangan sejak modern nyoon saporah sesobung batas epon. Hadanallah ila subulis salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Benar doa. Dormi budak selain bika. Doa aja. Oh ya doa no. Cocok mode gitu bentuk anda.